Audio Jungle. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus mendengarkan syiar Islam. Bak menyakiti binatang. Di segala hal. Watée tapeugah haba bék menyakiti, tajak bék menyakiti, bék menyakiti lah. War'a nyang paleng inti nyang keuh tatheun droe bak menyakiti. Bék menyakiti. Meunyoe theun droe han tahawa honda barô kareuna memang hana péng teuk, nyan mandum ureuëng ék theun. Meunyoe tatheun droe kareuna han tapajoh boh apel, kareuna memang ipeugah dokto tanyoe han jipajoh boh apel, meunyoe neupajoh boh apel droeneuh nyan kanker payudara neukambuh keulayi, nyan mandum ureuëng item theun droe bék pajoh. Mandum ureuëng item. Meunyoe atra hana mampu tatheun, nyan mandum ureuëng ék. Tapi tatheun droe bék menyakiti, nyan hana le ék ureuëng. Mandum ureuëng item jak u haji. Tapi hana le ureuëng nyang ék diselamatkan wibawa haji nyang watée trok keunoe teumpat. Mandum ureuëng item seumayang, meunyoe mampu seumayang, tapi hana le ureuëng nyang ék diselamatkan seumayang nyan. Le ureuëng nyang tem jak beuet, tapi hana le ureuëng óh watée lheueh geubeuet nyan beucocok lagée geubeuet bak beuet. Pada binatang sekalipun, nyoe beubék menyakiti. Nyoe tapula bak puték inan. Puték madu, puték madu tapula rab binéh pageue. Lheueh kaméng geuh nyan, irot bak puték geutanyoe. Watée irot bak puték, peue atra tabayangkan. Bijéh aneuk puték madu 3.000 sineuk. Kuboh pupuk bak-bak nyan 5.000, 8.000 ka modal. Gohlom lagi kusiram, ku ini, ku itu, ku pulang puléh, kusomprot, sibak-bak nyan 10.000 modal ka. Irot pucôk jih lé kaméng. Nyan kaméng nyan nuga keunong, geulepak keunong, aneuk batée keunong, lumpu habéh keunong jih. Jinoe tabayang teuk. Na geupeutrang Quran keu kaméng? Hana. Na hadih nyang geupeutrang khusos keu kaméng? Hana. Na geukirém nabi keu kaméng? Hana. Na ipeugét kanun lam gampông khusos beurlaku jih, beurlaku keu kaméng? Hana. Beurati tacok keusimpulan meunoe. Pada saat tacok geulepak tagom bak ulée kaméng, nyan beutateupeue droe teuh salah. Nyan beutateupeue droe teuh salah teuh. Pada saat tacok aneuk batée tarhom bak ulée kaméng, nyan beutateupeue droe teuh salah teuh. Kareuna kaméng hana beurlaku Quran keu jih, maka jih hana jiteupeue bahwa ôn puna kheun bak puték nyan jirot. Kareuna kaméng hana beurlaku hadih keu jih, maka jih hana jiteupeue bahwa pucôk bak puték nyan han jirot. Keusoe cit beurlaku Quran, keusoe beurlaku hadih, keusoe beurlaku kanun gampông nyang ka geupeugét lé keuchik, keusoe beurlaku keu po kaméng. Leubeh beutôi jih nyang geulepak nyang tacok taneugom bak ulée kaméng bak jumoh po dia, kham bak ulée po. Nyan nyang beutôi buet. Tapi, kareuna tagom geulepak bak ulée po nyan meunyakiti manusia, buet geutanyoe nyan leubeh beutôi daripada tajak rhom geulepak ateueh ulée kaméng. Tapi nyan geutanyoe lagée hinoe meusi kureueng war'a. Ha? Kureueng war'a. Nyang leubeh war'a peue tapike seulapeh teuk. Po jih, po jih. Po jih meunyoe geuteupeue sangkira watée kaméng lheueh, meunyoe lheueh kaméng jak pajoh bak puték geutanyoe han geupeulheueh. Tapi keubeutulan bunoe teungoh imeurot kaméng rhot tukok teukeujot kaméng ipancot ulée kaméng teulot paténg, maka jak rot bak puték geutanyoe. Ha? Meunyoe sabe-sabe, beurati uroe nyoe rhot tukok teulot paténg, baroe teukeujot ingoe honda, lusa teukeujot ingoe moto. Ka, nyang keuneuk peugah peue atra? Keuneuk peugah inoe bahwa war'a nyang seusunggoh jih Nyoe tatheun droe beubèk menyakiti gob, beubèk menyakiti. Watèe tapeugah haba bèk menyakiti, nyan keuh paleng war'a. Arti war'a, arti war'a kan na roh inoe. Menahan diri daripada menyakiti suatu jikalau binatang sekalipun. Nyan arti war'a. Nyang keunyan war'a. Maka ureueng nyang ka geutasawuf, nyang ka geubeuet tasawuf, ka geuamalkan tasawuf, nyan jamok, jamok han geupoh lé. Jamok, jamok han lé geupoh. Peue keu jeuet han lé geupoh? Ka, tapike sigoe teuk. Óh watèe tabandeng-bandeng lé geutanyoe, geupeugöt jamok cit geuyue mita jih ateueh geutanyoe. Ka? Geuyue kab geutanyoe, geuyue mita raseuki jih ateueh geutanyoe. Beungéh geutanyoe. Kareuna jih ikab geutanyoe tapoh jamok nyan. Korban jih, maté jih. Na tabayangkan lé geutanyoe manok mulai takue putôh, óh lheueh nyan tacang-cang tareubôh lom. Manok. Manok lhèe uroe teuk keuneuk cèh boh teungoh ikarôm, han irumpok cèh boh. Takue putôh, jih meucang-cang, tareubôh masak putéh, masak mirah, abéh. Padahai hak udép manok ngon hak udép jamok ngon hak udép geutanyoe lhèe tanyoe siri. Peue keu jeuet manok iték kon seukeudar manok iték ngon nyang ubeuet, trok bak keubeue leumo nyang raya-raya mandum itamong lam beulangöng geutanyoe, mandum rot punggong geutanyoe jeuet keu ék di leuti. Jadi, watèe saát tapoh jamok, meunyoe bunoe geuyue koh takue manok, geuyue koh takue keubeue untuk jeuet keu eumpeuen geutanyoe, nyoe jamok peue hak tapoh jih. Ya. Ka ikab geutanyoe. Meunyoe jamok bèk ikab geutanyoe, jamok nyang na i rumoh droeneuh nyan mandum, beurati neudrop jih saboh-saboh, neupasoe lam tong, neuboh eumpeuen nyan. Nyan. Meunyoe jamok han jeuet ipajoh darah droeneuh, droeneuh bèk neusie manok, bèk neusie iték, bèk neupajoh awaknyan. Nyan ban filosofi seumiké ureueng beuet tasawuf. Mai tanyoe ék nyan. Ha ék. Meunyoe ha ék, ka keuh ubé-bé ék. Ya meunan, ubé-bé ék. Tikôh. Meunyoe neujak u blang, bak ateueng blang droeneuh, le na, le beutikôh meusti jih ka. Tapi watèe neukalon lam blang droeneuh hana meusibak padé nyang putôh kareuna ipajoh tikôh. Nyan neujak kueh eumpung tikôh nyan sampoe neujak boh racôn-racôn lam eumpung jih peue pasai? Ha? Padé hana ipajoh. Hak peue nyan? Ragu-ragu nyoe ka? Ragu-ragu nyoe takot ipajoh, takot ipajoh. Takot, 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 takot ipajoh. I tikôh ma-ma ka maté, aneuk-aneuk yatim ipak i dalam jih hana teupeue lé nyoe. Nyan. Ha? Jadi, arti jih tingkah geutanyoe nyoe, arti jih taneuk cok ngon boh céng nyoe, nyan teumasuk hana war'a geutanyoe. Tikôh hana meuganggu geutanyoe. Meunyoe bèk taneuk duek, bèk iduek bak ateueng, neuyue duek keunoe rumoh. Meunyoe bak ateueng iduek, padé hana ipajoh, kacang hana ipajoh. Hah? Peue? Ah, jadi nyoe ka meuganggu, beusesuai. Beusesuai. Nyoe nyang, nyoe eunteuk padé geutanyoe meusti jih putôh saboh peureudée. Tikôh ubé peuet-peuet blaih ateueng nyan abéh mandum. Abéh eumpung jih abéh ka. Meunyoe tasakiti binatang nyan, arti jih beusesuai. Meunyoe kon ha lagée nyan, nyan bahagian geutanyoe kon ureuëng war'a. Leubeh geutanyoe zalem, walau binatang sekalipun. Nyan. Meunyoe tasakiti binatang sesuai ngon keusalahan binatang, nyan geutanyoe hana war'a. Untuk memberi kan? Meunyoe tapoh tikoh karena ipajoh padé, ngon lagée ceurita bunoe tapoh jamok, tapoh manok karena itu ék bak pintoe. Ha? Karena sakét igoe geutanyoe manok agam kuuek teuntang iteubiet uek hinan keunong beulepak. Ha? Kuuek, uek hana beh kham keunong beulepak jih. Ha? Nyan masalah jih, masalah jih iya kuuek ka tanyoe teungoh sakét igoe. Adam sakét kuuek ka teungoh sakét igoe hana masalah. Nyan tazalimi binatang siri ngon keusalahan jih, nyan geutanyoe hana wara'ah. Tazalimi binatang leubeh daripada keusalahan jih, nyan geutanyoe zalim. Kok brat teuh masih geubri reucen-reucen ipoh, ka abéh maté jih indung. Maka ureuëng nyang geuamalkan tasawuf tingkat padé mantong, tingkat padé geusemprot naleueng nyan, nyan han semprot. Peujeuet han semprot, karena watée geusemprot naleueng maté cangguek, maté umek, maté eungkot. Nah. Oh, taneuk peugah, taneuk peugah lé tanyoe meuseujih. Taneuk peugah. Hai Teungku, kiban taneuk peukleh man, kiban cara taneuk semprot naleueng beubék maté, beubék maté cangguek, bék maté eungkot. Watée semprot naleueng beubék maté padé, padé hana agoe maté. Watée peureulée semprot naleueng lam padé, padé jeuet agoe semprot han maté padé, naleueng maté. Peukeujeut watée semprot naleueng eungkot maté, cangguek maté, peue nyang na abéh maté. Arti jih nyang geuneuk peugah lagée nyan hinan, memang hana ingin untuk beubék maté awaknyan. Meunyoe sangkira na ingin untuk watée semprot naleueng cangguek bék maté, eungkot bék maté, sunggoh akan dipeugét ubat khusus maté naleueng. Nyan nyang peureulée geuneuk peugah lagée nyan. Maka geupeuhareuem lah lé ureuëng nyang mengamalkan tasawuf. Pih nyan kon lôn peugah bak droeneuh hareuem, bék enteuk ka na peugah lôn peugah ka laén, huköm ka laén lom droeneuh. Nyan deungon lôn peugah bak droeneuh. Nyan watée neupeuteubiet huköm u luwa, bék neupeugah macam-macam, nyang hana neutu'oh deungoe, bék neupeugah macam-macam. Nyoe teungoh lôn cerita bak droeneuh bahwa pengamalan ureuëng tasawuf lagée nyan. Kiban? Kan meunyoe ka menyakiti jeuet, meunyoe ka menyakiti jeuet. Meunyoe hana menyakiti nyan han jeuet. Nyan keuh watée ka maté, maté nyang jeuet tamanfaatkan, tamanfaatkan, maté eungkot kan. Tacok eungkot. Na manfaat, ka hana mubazir ka. Hah? Oh, nyoe pih. Dan nyang peue saja likot, tapi bék neuingat nyan nyang inti neupeugah likot kan. Bék menyakiti sesama manusia ilée. Binatang nyan nyang keudua, ya, nyang keudua, sesama manusia nyoe bék menyakiti. Dengan cara apapun, seingin geutanyoe ingin jadi makhluk nyang wara, nyoe manusia bék tasakiti. Hah? Putra, putra. Nyang keuh meunyoe awai dipeusakét geutanyoe, tapeusakét jih, beurati nyang peureulée geuneuk peugah, tanyoe hana wara. Hana wara. Kiban? Nyan gaya nyang beutôi. Ha? Jadi pada saat igob dilakukan segala sesuatu yang kira-kira geutanyoe, meunyoe tabalah ék, meunyoe han tabalah karena memang han ék, nyan cit kon gét geutanyoe, si han ék tabalah. Tapi mampu geutanyoe bahwa saat ikheun geutanyoe mampu tatampai, mampu taikat, mampu tasintop ilang kulah, pih mampu tayok-yok di lam carak, pih mampu. Tapi tatheun nyan. Pakon lagée bunoe, "Man zalama zulima." Barang siapa yang berlaku zalim kepada orang lain, maka Allah akan menzaliminya. Jadi, ngon tayakini ayat nyang keubeuna nyang beutôi. Ma meunyoe itampa geutanyoe, tatampa jih, imupat geutanyoe, tamupat keu jih. Ipeugah muka geutanyoe meukurab, tapeugah leubo jih meuteurijô, nyan hana habéh-habéh nyan. Ha, nyan meunan lah. Dan tiada bicara yang terlebih tinggi daripada baik adab, yakni sopan serta Allah Taala. Hana. Hana nyang leubeh, hana pembicaraan yang leubeh bermanfaat kepada orang ramai, kepada pengikut inti jih selain daripada adab. Nabi Muhammad, meunyoe dit cara Nabi dakwah, phon kon ditantang. Ha? Watée meunyoe ngon cara dakwah Nabi. Nyoe meusti contoh Isra Mi'raj meusti jih. Watée phon geuwoe hideh, watée phon geutrön Isra Mi'raj, watée geumeureumpok ngon Abu Lahab, watée geuceurita man. Nyan ka peugah. Ha? Hai Abu Lahab, Abu Lahab keu Nabi Muhammad tho. Ha? Aneuk keumuen geuh, maka jih man. Nyan ka peugah. Kah ék u langét, buklam lam jangka sijeuem, buklam dari hinoe ka ék keudeh u langét, 'oh nyan dari langét keutujoh trok kawoe keunoe. Nyan haba ka hôi lôn. Mat, mat, singoh droe kujak u lapangan. Kupeusapat ureuëng mandum awak Arab nyoe kapeugah singoh ikeue awak mandum, ikeue tokoh-tokoh nyoe kapeugah. Meusidroe keu beutôi, beuhe keu, aci kapeugah bak awaknyan ka eu peue seuôt. Jeuet wahai Muhammad. Geupeusapat mandum lé Nabi Muhammad. Mat, ék teubatée nyan. Cerita lagée ka cerita bak lôn. Watée geucerita, geupeugah Isra Mi'raj, ék keudeh u langét keutujoh, trok keudeh wajéb seumayang, wajéb keu lôn, wajéb keu droen mandum keusimpulan jih. Keu blah mat, aci beuet aki blah wie teuka. Wah, geubeuet blah wie. Ka apa? Blah uneuen ci beuet lom. Hanjeuet tabeuet apa? Nyoe tabeuet mandua blah ka keu teucrueb dak teubatée. Meunyoe hinoe mantong bak kadang nyan hanjeuet tabeuet aki mandua blah, kiban ka ék u langét. Ha, kiban ka ék u langét. Nyan keusimpulan panjang cerita jih meunyoe meunan hana mungken. Ha, arti jih peue neupeugah nyoe? Meunyoe geudakwah ngon haba, nyan Nabi Muhammad hana beurhasil lagée nyan. Phon kon, phon kon nyan apa geuh? Apa geuh mantong lagée nyan cara tantang. Soe apa geuh nyan? Apa geuh nyan, nyan awak hebat-hebat di Arab, nyan po Arab. Ha. Ma meunyoe po Arab itu jeuet tantang lagée nyan ureuëng laén, patéh. Hai patéh. Tapi na hal bak Nabi Muhammad nyang hana bak apa geuh. Peue nyang hana bak apa geuh? Sopan, santun, adab, teuladan nyan hana bak apa geuh. Maka mengakibatkan dit hebat Abu Bakar, nyoe keuh dit hebat Utsman, dit hebat Umar. Nyan Umar nyan neutudit dit na kha Umar. Aneuk geuh ya inong meuboh tanoh udeb-udeb. Nyan Saidina Umar. Nyan ban kha Saidina Umar, sehingga Saidina Umar nyan ilakab sebagai singa jazirah Arab. Beuhe badan kekar nyoe geumeu'en peudeueng lam prang nyan, nyan ada meu-50 ilawan sa nyan mantong lheueh kan. Nyan ban keumahir geuh nyan cara geumainkan pedang lam prang. Maka Nabi pernah geumeudoa, "Ya Allah Tuhanku, neupeumeunang Islam nyoe ngon salah sidroe daripada dua, Umar atau Hamzah." Dua droe awaknyan, Umar atau Hamzah, neubi beujikot lôn, ya Allah Taala. Arti jih peue? Hebat that Umar. Meunyoe dit hebat Umar, han jikot Nabi Muhammad nyoe meunyoe ngon haba, han jikot. Hebat that Umar lom cara peuyo ureuëng kan. Hebat that Umar lom. Tapi dit Umar nyan geukot Nabi Muhammad. Pakon geukot? Kon wak peugah haba. Watée geukalon sopan, geukalon santun, geukalon tingkah, geukalon adab nyang geumiliki Nabi Muhammad, nyoe beutôi-beutôi hana dimiliki lé makhluk laén meusidroe pun. Ya, maka geupeugah di inoe, hana pembicaraan nyang leubeh keucuali adab, keucuali adab. Carông that, carông that ureuëng. Tinggi that geubeuet. Na peungikut geuh meu-1000 droe. Nyoe geupeudong pesantren mungken na dewan guru hinan meu-100, na aneuk murid meu-2000. Meunyoe gobnyan hana geujaga adab, nyan ureuëng hana göt jipeugah. Nyoe meuseu teugeujak, meuseu geujak bak ureuëng maté. Gobnyan pimpinan pesantren, nyoe meuseu, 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 meuseu neupeugah. Gobnyan pimpinan pesantren. Teugeujak bak ureuëng maté, geuduek geusingklet pha jih teusilah honda geuh, piep rukok keudroe geuh. Ha, meunan tu kan. Piep rukok keudroe geuh. Oh, nyan meunan cit di ureuëng gampông cit. Awai jak Samadiyah, gobnyan ideh di luwa, klek-klek HP keudroe geuh kan. Meunan-meunan lah buet meuseujid. Nyan han jiikot ureuëng. Arti han ikot, meunyoe saát nyan beurati teungoh na awak jak beuet, nyan tapreh-preh maté sagai, tapreh-preh gadôh. Atawa meunyoe saát nyan teungoh ipeugah göt, tapreh-preh ipeugah peue laén. Ya, meunan jih. Maka, pembicaraan yang menjadi bukti nyata yang leubeh hebat nyoe nakeuh keusopanan. Ileumèe hana payah le, adab beugöt nyan manusia galak. Carông hana payah that, tapi adab beuna, mudah-mudahan ureueng kalon pi tertarik. Muka teuh jeuet adak meukurab, tapi meunyoe tingkah teuh han meukurab, mudah-mudahan ureueng pi galak. Ôn geulinyueng teuh jeuet singét, meunyoe haba teuh tapeugah hana nyang singét, nyan ureueng pi galak. Mata teuh jeuet juleng, meunyoe haba watèe tapeugah hana meujuleng, beutimang-timang tapeugah, nyan ureueng pi teukalon geutanyoe galak. Takue teuh jeuet meurheng, taeu keudeh takue meunoe ka. Badan keudeh takue meurheng meunoe. Takue teuh jeuet meurheng, tapi meunyoe haba teuh hana meurheng, mata teuh hana meurheng, ha? Tapeugah haba pokok jih bèk meurheng-rheng, bèk ateueh kok gob, meuculek mata gob, meurudok-rudok lam igoe gob. Nyan mudah-mudahan adak juleng takue keuh kon malah benci gob, justru leubeh sayang watèe kalon takue geutanyoe meurheng. Kira-kira jih lagèe nyan. Dan tiada syafaat seperti taubat. Ya, nyang keujeuet bèk silap droe. Droeneuh neujak beuet keunoe nyoe bèk silap nyoe beuteupeue. Hana syafaat keucuali taubat. Nyoe meunyoe neujak keunoe neujak beuet tujuan neujak mita meunyoe na soe samadiyah watèe maté neuh, nyan beuneuteupeue nyan silap neuh. Ha? Beuneuteupeue nyan ka silap. Nyoe neuingat nyoe. Hana syafaat nyang leubeh pasti keucuali taubat. Taneuk harab bak gob, beutateupeue lé geutanyoe gob bèk ilèe lheueh maté, udép kon, lam masa udép kon, hinoe le that nyang keucewa teuh. Jangankan taneuk harab bak ureueng jiôh, nyoe meuseu lagèe sira tadi nyoe, peugah padum-padum bah, 180 ribèe. 180 ribèe seluruh Aceh. Seluruh Aceh. Soe nyang hom, nyang na taturi nyang keudroe teumpat sagai. Ha? Nyan 30 droe nyang pat nyang taturi, watèe taeu nyang tem samadiyah geutanyoe meuseujih nyang ikhlas. Nyoe meuseujih 30, teutangieng, tangieng man 30. Nyoe tu kukalon muka-muka nyang watèe nyoe watèe geusamadiyah keudroe ku ikhlas, geutabileueng tu sa, dua, lhèe, peuet, limong droe sagai. Ha. Na laén 25 droe teuk sang hi hana ikhlas, sabab baroesa kukheun keu gobnyan. Nah, ka, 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 ka. Jadi, taharab bak gob nyan beutateupeue nyan kon, kon, kon. Sia-sia. Sia-sia. Nyang ka beutôi apa? Nyang ka beutôi tatobat. Tatobat. Seumayang nyang hana taseumayang. Apalagi ngon samadiyah gob 180 ribèe nyan, beutateupeue han ék itôb saboh rakaat seumayang nyang hana taseumayang. Ha? 180 ribèe samadiyah gob, nyan han ék itôb desya saboh rakaat. Kon saboh watèe, saboh rakaat. Han sép rakaat taseumayang, roh taseumayang suboh saboh rakaat sagai teungeut teuh. Ban tabeudôh, pram-prum, pram-prum seumayang ju rupa jih, Fatihah meubalek-balek saboh rakaat, assalamualaikum, assalamualaikum. Ha? 180 ribèe droe ureueng samadiyah keu geutanyoe, nyan han ék itôb desya saboh rakaat seumayang nyang tinggai, han ék itôb. Apalagi saboh watèe, ya. Pakon? Karena samadiyah nyoe pahala sunat. Seumayang jih wajéb. Nyang keujeuet meunyoe taharab, meunyoe na jak beuet keunoe neuharab ngon na soe samadiyah singoh, nyan silap. Salah. Nyang ka beutôi, tatobat. Tasamadiyah keudroe teuh, tasamadiyah keu ureueng chik droe teuh, tasamadiyah keudroe teuh. Untuk seulagi mantong udép keu masalah lheueh maté nyoe tapike keudroe teuh mantong udép. Bèk tapike masalah maté singoh lheueh maté tapike. Nyoe mumpung mantong udép pike masalah udép lé, masalah maté deh, lheueh maté tapike. Padahai pike keu maté teuh. Nya meunan. Nyang keujeuet, meunyoe kira-kira beuet Sirajul Mubtadi nyoe meubeuban, meubeuban, meubeuban ngon péng, meubeuban nyoe, meubeuban ngon di, meubeuban ngon absen. Arti kon hana ikhlas, hana ikhlas jak beuet. Neujak beuet meuseujid karena, pertama karena na ya kafan. Nyang keudua karena na soe samadiyah. Nyang keulhèe karena na absen, meunyoe seuring hana tajak, ipeucat. Nyan leubeh gét neuteubiet keudeh Sirajul Mubtadin nyan, neujak beuet mantong beu-ikhlas. Nyan meunan nyang beutôi. Hah? Nyang keu meunan nyang ka beutôi. Meunyoe ikhlas neujak beuet, simalam neubeuet, dua malam neubeuet, nyan hana teuntèe raya that pahala samadiyah 180 ribèe nyan. Hah? Nyoe masalah pahala tajak beuet, nyoe hana dipeudebatkan lé nyoe. Hana dipeudebatkan antara trok ngon hana trok. Geutanyoe lheueh maté teuh, lheueh tanong keudeh, lheueh seubè nyan irôn tanoh. Hana dipeudebatkan masalah trok ngon hana trok, ka pasti trok. Tapi meunyoe masalah samadiyah gob, nyan dipeudebatkan. Doa hana dipeudebatkan, meunyoe pahala dipeudebatkan. Lé ulama-ulama nyang berada di pihak Imam Syafi'i nyang kuat berpendapat trok, tanyoe leubeh tamat kepada nyang trok. Tapi nyang leubeh pasti nyang toh. Ha, nyang leubeh pasti tobat. Taduek, tapeuduek jaroe teudoe tapike, peue atra ka kupeugah woe. Ha? Peue atra ka kupeugah woe, peue atra. Meusé barokon hana seumayang hana meusaboh watèe, berarti saboh-saboh, saboh-saboh. Meunan kira-kira jih. Meunyoe barokon 'oh watèe ipakat lé gob jak haji, meuri ju, kon seukeudar hana galak. Cit si alergi teuh asai gob jak haji. Ha? Cit gatai, meuri ju hana mangat até tadeungoe. Ya mangat hôi pakat jak balasa, ya. Berbunga-bunga. Watèe jak pakat geutanyoe jak haji malah beungèh teuh, beungèh pada, beungèh sang-sang jak pancing droe ku, ya meunan peurasaan. Peurasaan teuh beungèh teuh jak pasang jak pancing droe ku, sang-sang hana popen sagai nyoe jih pulan puléh, nya beungèh teuh. Jadi tatobat. Meusé barokon tacéléng péng kah? Tacéléng péng untuk peue atra, untuk bloe persiapan reuloh kulkas, persiapan mari ka dikuh. Jinoe bèk lé untuk nyan. Céléng péng persiapan untuk jak umrah, untuk jak haji dan sebagainya. Atau mungken tapike trép, meusti jih trép, trép that nyan. Tacéléng untuk tajok keu aneuk yatim, ha, meunan, ha. Atau hana tuho jok, neujok keu kulông. Peue? Peue? Nyang jak umrah. Keubah keudroe. Geucéléng keudroe rumoh. Geucéléng, geubloe céléng, tatom nyang saboh geucéléng. Geupeugah bak ayah, "Hai nyoe céléng lôn bèk neuphok-phok." Nyan kan ka. Dan tiada ibadat seperti ilmu. Nyan ulom, nyan ulom. Ha? Tiada ibadat seperti ilmu. Itanyoe nyang gét that taingat kan? Nyoe ubé raya dosa ku hana kuseumayang. Nyoe ubé raya dosa ku, péng ku tanoh blang luwah, lampôh pih luwah hana kujak u haji. Jih nyang sapeue itang ka leupah ubé raya dosa ku. Nyoe, tiada ibadat seperti ilmu. Geuneuk peugah apa tra? Mita ileumèe nyoe, nyoe harus watèe inti nyoe. Hanjeuet watèe leubeh. Meunyoe neujak beuet, karena keubeutulan hana hék neuwoe blang. Karena keubeutulan hana neujak u blang, hana hék maka neujak beuet, nyan beutôi. Tapi meunyoe hana neujak beuet karena hék neujak u blang, hék neujak culek krak, hék neujak krot pineung, hék neujak phok u, hék neujak le that ho neujak, nyan salah. Pakon? Karena tuntut ileumèe nyan harus waktu inti. Arti keuneuk peugah, dosa hana tuntut ileumèe ngon dosa hana seumayang, nyan leubeh rayeuk dosa hana tamita ileumèe ban teupeue. Tapi tuntut ileumèe nyan kon harôh tajak beuet. Tuntut ileumèe nyan jeuet tadeungoe bak radio, jeuet tadeungoe TV, kan. Ha, jeuet tabaca-baca buku, nyan tuntut ileumèe sit kira. Desya hana mita ileumèe nyoe leubeh rayeuk daripada desya hana taseumayang, leubeh rayeuk daripada desya hana tabri jakeuet, leubeh rayeuk daripada desya hana tajak haji saat ka mampu, leubeh rayeuk daripada desya hana tapuasa Ramadhan. Pakon meunan? Kareuna hana mungken sidroe ureueng jeuet iseumayang deungon cara nyang beutôi, meunyoe jih hana jak mita ileumèe. Hana mungken sidroe ureueng jeuet ipeubuet rukon haji nyan beuteupat, meunyoe jih hana jak mita ileumèe kiban cara rhom jamarah nyan beusah, kiban cara tawaf nyan beusah, kiban cara sa'i nyan beusah, kiban cara pada saat tinggai rukon peue nyang harôh geulakukan. Hana geuteupeue ata nyan. Hana mungken geuteupeue meunyoe hana geumita ileumèe. Untuk geubayeue jakeuet, peue nyang harôh geulakukan, kiban cara niet supaya nyan beurhot keu jakeuet, bèk rhot keu hadiah. Untuk geupuasa Ramadhan, le hal nyang harôh geulakukan. Maka geupeugah di inoe, ileumèe nyan jih leubeh utama daripada mandum ibadah. Nya meunan. Leubeh utama daripada ibadah. Maka hanjeuet waktu nyang leubeh. Meunyoe memang reuncana taneuk beuet, nyoe untuk malam, malam Senin, beuet. Beurati tajak u blang, kira-kira nyang untuk malam beuet tabeuet. Ya, kira-kira meunan. Oh, meuseu harôh woe beuawai bacut meuseu jih. Tawoe beuawai bacut. Oh, kira-kira nyoe seupôt, nyoe kujak beurati, oh, poh 4 mantong, teuk kuwoe ju, atau nyoe seupôt leuhô nyoe bèk kujak, kujak teungoh mantong. Mungken inti jih bèk jeuet keu alasan. Inti jih bèk jeuet keu alasan. Meuseu lagèe beuet uroe Jumat meuseu jih kan. Nyan karena kesibukan nyoe, kesibukan jih. Meunyoe karena na kesibukan jih lalu neutinggalkan nyoe, berarti jih inti nyang keuneuk peugah inoe kon nyan. Nyang keuneuk peugah inoe tuntut ileumèe itu inti. Nyang laén baru nyang leubeh. Nomor satu. Peue? Nyang keu bèk lé tates-tes. Udép nyoe bèk lé tates-tes. Tabuka mata ulèe tangieng gob. Tangieng gob nyang meusigoe hana, meusigoe hantom ijak meuseujid. Kon le, inoe cot barôh nyoe kon le nyang neueu meuseujid meusigoe hantom deuh. Jak beuet meusigoe. Gob nyang meuseujid jih sabé-sabé di bak teungoh blang di jungkat leubo di dari lheueh Jumat sampai Maghrib teuk barô iwoe. Aci neueu siat kiban keuhidupan. Ha? Aci neueu keuhidupan jih nyang hana teungoh-teungoh lam blang nyan kiban. Óh lheueh nyan le ureueng laén nyang uroe Jumat jak beuet pih hana jih buka toko, hana itôb-tôb inan. Neueu jih nyang buka toko, neueu ureueng laén nyang na jak beuet, gobnyan na usaha geuh. Tapi setiap beuet na gobnyan, neueu gobnyan dibandeng-bandeng tu. Pat nyan. Ya, lagèe cerita bunoe cit. Bèk lé tates-tes, ha? Tadbir. Dari udép nyoe tacok peungalaman peue nyang ka teulah teujadi nyan tacok peungalaman lé geutanyoe. Meunyoe taturot tes-tes, tanyoe abéh umu bak tes-tes. Tates-tes suara dicoba, na reuloh mik-mik lompat. Dan tiada sembahyang seperti takut akan Allah Taala. Hana sembahyang nyang leubeh daripada yör keu Allah Taala. Le that ureueng lam donya nyang sembahyang, kadang-kadang balot inti. Kadang-kadang sembahyang pura-pura. Tapi kadang-kadang sembahyang pura-pura. Meunyoe sidroe ureueng diseumayang kareuna ban iwoe keunan bak rumoh nyan sibagai meulintèe kareuna malèe ngon matuan, maka sateuk watèe ijak u keudè hana matuan, nyan sah hana iseumayang. Meunyoe sidroe ureueng iseumayang kareuna keubeutulan ijak bak gurèe, ya, keubeutulan geupakat jak seumayang lé gurèe, nyan watèe iwoe eunteuk insya hana iseumayang lé nyang kareuna hana lé gurèe. Meunyoe sidroe ureueng iseumayang keubeutulan ijak beutamu bak rumoh gob, ikalon po rumoh geuseumayang, jih iseumayang, nyan sateuk watèe iwoe rumoh droe hana iseumayang. Maka, hanalah seumbahyang nyang leubeh daripada takut keu Allah Taala. Meunyoe memang yö keu Allah Taala, Nyang keuh nyan seumbahyang nyang paleng hebat ulée geupeugah. Dit na hebat seumbahyang, "Fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka," geupeugah lam hadis. Meunyoe lam seumayang nyan hana tatudit dit na keuhebatan ibadah seumayang ngon ibadah nyang laén, beutateupeue bahwa di saat teungoh taseumayang, Allah nyan teungoh geukalon gata. Meunyoe gata han deuh takalon Allah pada saat teungoh taseumayang, beutayakini bahwa Allah teungoh geukalon gata pada saat taseumayang. Dit nan keuhebatan seumayang ngon ibadah laén. Beutayakini bahwa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Meunyoe han deuh taeu Allah saat teungoh taseumayang, beutayakini bahwa Allah deuh geukalon gata teungoh taseumayang. Nyan meunan. Ma meuseu tatakot keupada Allah Taala nyan adab meulang leuhop taseumayang, lam gunong taseumayang, lam lungkik batée taseumayang, deungon beurbagai cara taseumayang. Deungon beurbagai cara taibadah. Lam keuadaan sakét taibadah, nyang keuadaan dizalimi juga taibadah. Kon keu ureuëng laén, keu ureuëng nyang zalimi nyan justru taibadah. Beukareuna Allah, bék kareuna peue laén. Nyoe kareuna gét, gét, kareuna gét, gét tapeugah keu jih, kareuna gét jipeugah keu tanyoe. Nyan watée saat jipeugah brok keu tanyoe, teuka tapeugah brok keu jih teuma. Meunyoe saat meutatem peugah jih kareuna keubeutulan watée talakée mutang péng baroesa ibi, nyan ukeue teuk watée talakée mutang keubeutulan jih pih hana péng, ka tapeugah peue laén lom. Dan tiada kemenangan seperti sabar. Tiada kemenangan seperti sabar. Contoh meuseu kah? Jak bak kios nyan. Teuk bak kios nyan meurumpok Kak Acah dua ngon Kak Mak ngon Mai Saruni beh. Geukheun lé Kak Acah meunoe. Idroe Mai Saruni na. Nyoe taplah bak teungoh. Ha, dah kheun phon. Meunyoe taplah, ha, meuseu tacok parang taplah bak teungoh. Nyan idroe neudho rayeuk blaih noe, boh idom rayeuk blaih noe, babah paih bak teungoh, keueng paih bak teungoh, takue brat keunoe bacut. Nyan sampoe siteurôh jih u yup eunteuk pha brat keunoe bacut, sehingga pha nyan siblah. Geuneuk peugah geuh nyan peue atra. Idroe na hai Mai Saruni, dho paih, boh idom tingét, babah timang, takue meurheng na. Nyang geuneuk kheun geuh nyan. Meunyoe geukheun dalam bahasa nyang kasar, nyan tao kheun na, ya? Kasar. Kheun kasar. Meuseu geupeuturot nyan haba nyan, nyoe geupeuturot haba nyan, geubli aneuk mata geukheun. Ikah pulan-pulan nyoe peujeuet ipeugah baroesa lé si jih, ipeugah lé ma si Adam baroesa, ikah mantong meunoe pulan ka pulen ikah nyan bak kok. Bak kok keu baik kalu takena kata kajak mubat baroesa nyan geuteumeung eu nyan bak kok meukurang. Ka. Geuseuôt Kak Acah lom. Ikah pih awai, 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 watée mantong SD kon. Sudah. Kiban, kiban. Bentuk droe ni boleh. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها.